gedé. Aji kuda uyahé jani yang ayah. Yén nali yang aji penonton bejek liu saja. Kenapa? Ayo. Kenapa? Ayo. Oh, yén cara dini kalau munyi kenai. Pakepeng, pakepeng, apa gitu diduji. Yén Ida Usul lé. Kéngkén. Pakapenga, pakapenga duduga. Cek waké sing ketingangon geré. Cek waké sing ngangon gemel apa cek benor matan ibané. Ngali kenyem manis cara kodé. Tiang kéweh. Gong. Takon. Aduh. Aduh, kal kéné, ha. Aduh. Pantes sakit duur tiangé no. Mara dipuan mawinten sing dadi nyulupin talin sampi. Talin sampi ala talin langsé ning laruin. Mesan ninggal kok kéné nih. Apa kadang gaé? Melang apa melang? Sak rai cakar saja nih. Gampang. Banyak ulungang nyoh ijang sendiri rasanya. Oné. Antiang bunguté anaké gedé. Ngikel jaran isiang mik nih, ha. Brother. Ratu. Apa orang yang ini? Om Swastiastu. Kali ini gampang lah ya. Ida dané sareng sami, semeton-semeton titiang, kaulan-kaulan titiang, kuangen-kuangen titiang, sané wénten iriki ring Pura Puseh Désa Adat Sulahan. Ngiring iraga nguncarang pangastungkara, mapan irika wénten sastra Om Swastiastu. Om artinya ya Tuhan, Swasti artinya menjadi, Astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hamba-Mu ini menjadi hamba yang lebih baik. Ngiring sareng sami cakupang kara kalih, raris ngunggahang tangan puyuh. Ngiring ida dané sareng sami cakupang kara kalih, sané kantun ngisiang HP genahang dumun HP-né. Sané kantun makta bokoran, jang malu bokorané. Sané kantun makta ajengan, genahang dumun ajengané. Sané kari nyangkil panak, sabatang malu panaké. Ngiring sareng-sareng nguncarang pangastungkara, Om Swastiastu. Wow, that's right, brother. Yén pun nyak kéto kan demen to. Iraga sebagai agama Hindu harus mengajarkan sapa salam iraga di Bali, pang sing ngalang akuina kena lén. Cara jini Budi Sulan, puih, penabuh hebat, tepuk tangan mun ajak penabuh niki. Hebat saja. Ijo man ngalih setelan penabuh ini cara lemu limakung setelannya ada. Tapi keren. Ngetren niki ini jadi saya gedé saya. Wah, ada luungé. Cuma tukang kantilan tadi, oh, gedé kita mau kantilan ya maka. Awak gedé kita mau gong ya maka ini. Poroto. Ini lah panak itu gedé. Ya? Ya? Sumit. Sumit lah panaknya Jayo. Barato. Adi ja kéweh sama bu ikuh layangan di angan ini. Ya bu ja kéné yang seneng ya. Wah. Ya kéné kan nyak cara raja. Oh, kan jak mawibawa désa rai kéné. Paman. Paman saung galing paman. Apa anu mangkin mari kalang? Ya. Ledangang niki nggih, semeton-semeton tiang niki, tiang tumbén niki dadi désa rai sing paksana gin beli mangku pujon itu. Beli mangku pusah, lah gaé. Telpuna tiang, "Dék, ngayahnya ko." Kita lungsa bahasa ku jani beman ngayah di Sulan, madak pang dadi raja, kita kena. "Dék, ngayahnya ko, dadi napi tiang beli mangku?" Gitu. "Oh, dadi kéné nah, dadi patih," gitu sing malu. "Oh, aman beli mangku." Gitu. Wih, mana dadi patih di Sulan. Koné 5 menit, bin nelpon. "Dék, bung dadi patih, Dék. Ngelawak nah." Wih, nggih, nggih, beli mangku, baru kon nyilih gelungan gitu. Asing sing nggak ngelawak dong, nggih. Oh, nggih, nggih. Nah, yang penting mah aturang ayah. Bin 5 menit deh, bin nelpon. "Dék, bung dadi lawak, Dék, dadi désa rai nah," ketemper. Aduh, lacurit dumané kita kena. Nih, orang tiang tuni berpikir imang igel mai. Nyoba long torso pidan tiang dadi désa rai nak berang lah nih. Begitu jani kan bejero céléng nih, gigis. Begitu. Nyoba long torso nih dunia jumah nih, sret, kita kerekan, kret, meledak bin, brek. Wow, meledak. Bin jumah nyampe saluk bin segrek, gitu. Wah, terpaksa kali nang adil di tangan, jamin kain dik nang pang payuké ngayah désa rai di Sulan, ya kita. Wih, buat awang kéné dadi désa rai. Buat awang bodi cara Dream pangsagan gitu, dari sarai gitu. Nah, sing nang yang penting man ngayah. Mara mapakian tiang, bu ketarang di dunia kiwa-iwan tiang. Sing mabangkian deh, gitu. Bada janda yang penting yang ngayah gitu. Iwa pin mabangkian ya dari sarai masih sing gitu. Oh gitu, gitu. Gitu, gitu. Ini anak nang tuni itu ngetarang iwa. Iwanya ada iwa. Gua cuek ya, no, no. Lagu nodo. Kurenan, ya, ini lagu kurenan gua cuek nih, ji Tut Baru aja. Ijo baru, tuh baru, orang kurenannya baru. Aduh. Mula jeg keren, mula di Sulan, mula jeg rias. Pidan tiang nak dini mulane lekad di Sulan. Begitu pindah si tiang ke Lumbuan gitu karena bek di Sulan. Adi curhat yang ini saya. Baik kedek ibu mangkun dia merah ada. Niki maro jak sujati-jati jero mangku niki. Jati niki. Jak kesujatiannyane mula dados jero mangku niki. Dah ngenten ibu mangku sujati. Yang ajak orang aruh. Bejek-bejek berpikir bu ida pangigel jumah nih. Konyang tawang di Sulan tuh nyen sing tawang. Konyang tawang. Oh, no, dadi sarai nyonyo kangwang pengumuman piringnya ke jemak nunggu. Meme bepaling jumah. Dia je pengumuman piringnya deh, kata. Kalangon ngayah di Sulan. Ngayah ubah piring, oh, kata. Sing. Dadi desa rai, kata. Angon nyonyo, kata. Ini mau bosan lain dua ya nih. Tapi empuk nih, apa cikin deh, apa cikin deh, empuk. Cikin, apa cikin deh. Ya kok? Ya, micik nyonyo. Dok atuh aja di sampingnya lagi. Ya di sampingnya tuh len merek nyonyone. Tuh madan nyonyo Nokia. Nongol indah ketat asli. Ini len Ericsson. Enak diraba isinya spon. Sing ada luh-luh ya di desa, melajari nak luh gitu. Gedenya. Bang tawang. Aji kudu ya, jane yang ayo. Pipi mani melali sing yang tut rakune mau belanja kalau gitu kan. Beli kunyil pedagang sate ya. Sate pengkolan no. Cuma keren ngadep sate pengkolan, pengkolan nang ngono sate coba pikir. Biasa nak sate babi, sate pengkolan ada begini. Ngidang kan nusuk trotoar itu. Eh, mulai iya. Nyadi jek sibuk main game nih jaka dua. Iraga dadi nak cerik tuh harus mebalik kesenian. Dia main game. Nyanan yang kesenian ini diakui oleh negara lain, mara ditu protes ngaku paling seni. Semua tepuk tangan munyi wayah tuh. Jangan besut main game. Karena mangkin sampun terbukti niki. Tari pendet tugas niki akuin aja Malaysia nih. Mara iraga menggebu-gebu Bali ngelah tari pendet eh. Kalau yang orino ngigel tari pendet singnya kan salah. Cara tugas niki legong keraton akan diakui oleh Malaysia. Mara akan niki. Makanya ngiring alit-alit sareng sami sane wenten ring Sulan melajah iraga menarikan tari legong keraton. Mangda ajeg seni lan budaya iraga ring Bali. Itu berita nih tugas niki terakhir, leak juga akan diakui oleh Malaysia. Sebelum leak itu diakui oleh Malaysia, ngiring sareng sami melajah leak. Ya, leak harus dipelajarin nih ke. Nah, kali pertama ngeleak di Malaysia, sampun meterek di berita nih. Yang pertama malah mempelajari ilmu leak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Ijo kaden man ilmu leak, aduh itu. Gitu sakali raga harus melajah. Leak nika ampun yang kadene jelek. Liak nika luung, ane jelek nika leak. Liak linggih ngaksara, nyen bisa ngeleak, pemangku. Ida Peranda pasti bisa ngeleak karena ngelincarang aksara, wenten aksara sane diuncarkan ritatkala melakukan atau melantunkan sebuah anu mantra. Oh, gitu. Ane jelek nika leak, lenga kén aksara, ngelarang aji ugig, memati-mati wong tan pendosa, itulah yang salah. Maka anu itu. Aduh. Bidang le punyan biu bulayu kene punyan biu nani. Wih. Arjene sih itu. Apa yu tangan tuh clip on, clip on di botol tontonan. Melangtol. Iraga. Duh, matiang mik sing dadi. Artiné yén suba nyak cara mangkin pasemetonané ring Sulan titiang bangga. Napi sané ngawinang bangga? Patuh cara lagu anak-anak. Cakup-cakup balang, lung titi, lung pangancang, tumbuh gigi becat majalan. Cakup artiné cakep, cakep artiné bersatu. Balang artiné bala, bala artiné masyarakat. Dumugi masyarakat iriki ring Sulan prasida setata mabesikan. Enten. Luung titi, luung pangancang. Titi niku artinya jalan, pangancang itu artinya pegangan. Yén suba iraga ngelah jalan yang bagus, pegangan yang bagus, tumbuh gigi becat majalan, gigi nika sungul rua bineda, ada gedé, ada cenik, ada diduran, ada betenan. Yén suba ané jelék kelawan ané melah ngidang bersatu, becat majalan, majalan kija. Ngenyujur sané mawasta kasutreptian jagat, kadi semeton titiang sareng sami riki ring Sulan yang sangat luar biasa. Gitu. Makané bat tiang demen niki ngigel di Sulan. Tunian bepaling seret ngalih tiang, begitu tiang ngencah tuju ini kamar mandi, ditu misi makecos tembok kamar mandi. Tuh, set, ija kamar mandi dini nih, deh, dangéné, deh, dangéné, deh. Macelep kamar mandi, seret. Wih, adi kamar mandi misi palungan céléng adi gitu kan. Aduh ya nih, misi keran, misi palungan céléng tuh. Tawang tuh? Sing tawang tuh? Wah, maciri bos saya ngencah di got é, wah, menjene. Tuh, misi palungan céléng kan, kudu ngencah seret. Ya ngencah, idupang kerané ané dajanan sing misi selang. Ané delodan misi selang. Dajanan sing, idupang seret, tuh, wah. Magebres lah, belus. Ané delodan kira tang seret, seret. Wah, hebat ini. Maju Sulan ini kita kena. Karena tiang maturan tuh paling ke driki. Pidan tuh nah. SD asan terakhir. Jadi sing dain tangkil, ampura Ratu Betara. Ampunang, do Pak tiang Ratu Betara. SD terakhir maturan mai. Ngelih-ngelihang punyan sasiden maturan, saya ingetkin Betara, ingetang mitra duén gitu, Bu. Boleh bakat ngaku nyanan. Aduh, ngerekam dini, yo. Kurenané mau balik cuma aku mamitra nyanan. Tapi mamitra itu nak sing jelék. Mamitra nika luung, dados takénang. Sira sané cowok-cowok driki bapak-bapak ni sai mamitra takénang. Mamitra itu luung sing ada jelék. Ané jelék nika adalah ketara. Tuh, coba I Pangot takon. Sing kena, Ngot. Yén mamitra sing ketara luung. Coba mamitra ketara bisa bunuh diri ya. Dia jelék nih, makanya yén mamitra dia bawa kati ketara aja, Dut. Nih didian saya ngomong jelék saya, saya aja kada iya ngelah timpal sih. Yuk, yuk, kone. Loh, sapian adi nak luh mangkin. Luh. Lah, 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 wali déwa luh. Mai, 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 pasiwang iban nyainé luh. Mapan suba ramé semeton ngantiang, kéto nyan luh. Kéngkén carané dari nak luh. Banyak feminin. Lah. Kéngkén. Apa ya amah-amah jelema ini? Ayo lo. Kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Yang suka bangun aja bangun, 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 Nyén ngalih dagang jair di Kintamani mai. Dagang jair di Kintamani kéné san, Bu. Aduh, mai ba mablanja malu ru, beli-beli nin ban oké nin ada, ada jir ada, kul ada, bawang ada, suna ada, tapia sing ada. Konyang bajuanga, jir juanga, gitu kéné san mamunyiné. Nyén orang nyén dagang jair. Nyi, Bo. Ah, tega sekali kamu. Hah? Masa gue tega? Mana ada? Ai. Kéngkén. Suba ramé penonton mau balik di sisi, suba ramé penonton mau balik di sisi, suba ramé penonton mau balik di sisi, pada rai. Ya nali yang ngaji penonton bejek liu saja. Yén dini di gumi Sulan aja kali sing ada penonton di sing ada. Mai pesuang iban nyai né lo. Jani yang pesu. Jani. Saja suba ramé nak mabalih. Ramé. Yén suba ramé nak mabalih, orang malu penonton tepuk tangan, di sini tepuk tangan penonton di sini yang menang. Tepuk tangan koné ton. Wow, to, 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 to. Menyala abangku. Menyala, menyala abangku. Ai. Kéngké. Penabuhé. Penabuhé. Nang gamelan jelikuné. Ondén. Hah? Ondén. Adi ondén? Orang teka-tekaan jantung né, teka-tekaan talin celanané Madé Rai. Adi misi nekaan talin celana? Bang sing lengkejut nepuin kejegegan ayu, eh. Mecah nak drama celana apa tekaan? Ngelendong ya ta? Aing, bakat tegul lah bekuri. Mambusan maro nyaluk kamu desa rai gitu kamu. Paksa mai apa? Apané tegul kuri? Wat gedé. Eh! Kéngkén ila wali jegég I Déwa lo. Ayu ayat temedang. Enana. Pesangané. Bangkit belo, bangkit belo. Engké. Engké. Malu aku. Adi malu? Tuni koné ramé penonton nak mabalih, jadi sing ada nak mabalih, Madé Rai petang jam bumi mati, aku dapat dijahit, aku bocor, dapat bayar, sing ada nak mabalih, tuni koné ramé penonton nak mabalih, jadi sing ada nak mabalih, Madé Rai. Hei. Hei. Diam. Ni lah melengah. Moné ramé penonton iki orang nyi panitia matiang lampu. Sing ada nak mabalih, tuni koné ramé penonton nak mabalih, jadi sing ada nak mabalih, petang jam bumi mati, aku dapat dijahit, aku bocor, dapat bayar, sing ada nak mabalih. Yén sing ada nak mabalih. Sing ada apa? Nyi ngurin makacamata selem pesu. Keles kacamata tepuk bu penonton ramé. Ah, malu. Adi malu. Nanti jelek aku. Sing. Nu jelek jegég. Jegég. Ah, sekan. Jegég. Pernah. Bener. Tunggu dulu. Mana? Eh. Adi kéto, adi. Pang cara nak le. Oh, kéto. Ah, ah. Sing mau jepit. Jepit. Wis sakit sajan sebenarnya aku meledak. Rai. Engkén. Bang malu jam masolah. Nah. Milu naik. Hah? Milu naik. Milu? Heeh. Oh, nang iring dah. Iya, di sini kamu. Nah. Misi kéto, misi. Di sini aku nih. Ubah dah, ubah. Kenapa? Ayo. Kenapa? Ayo. Saya cocok nih, kéto. Kenapa nya cara nyi? Eh, pakai rengek kau gula sama lu kumis, eh. Rai cepok jani gén. Manusia jelék jeneng jangan sing makumis. Bang, harus rai makumis. Ayo, ayo. Luir kaki. Nah, ini cara goyang, saya bisa goyang. Cang sing ndang no tangi lén bangkiang no. Cang sing minum nah, sakit. Minggir. Udah sini lagi. Rai. Minggir. Cemas, Rai. Kok cemas? Cemas, Rai. Apa cemas? Celana masuk. Kalau dia cemas, cemas aja, kadang celana masuk. Malu aku. Aku juga malu tahu. Saya cocok. Kayaknya. Tadi nyonyo lengkeng itu. Apa? Apa kan isi? Hah? Nyonyo rai. Coba toleh malu. Ih, Ratu Betara. Ora pengumuman piring nengin. Ane kene kene lah borai mai. Oh, borong busan let dua lo. Ih, Ratu Betara. Dia nyanyi. Ngelah-ngelah ati kan, Rai. Apa misi kan nyonyo? Menyonyon kurenane nu panake nyangem jumah do karo terus ileh mai. Cang mara asline. Coba luangan ada di nak lo, nemisi tali sepatu, kengken kadang kena rai ya. Anggo negul nyonyone besi ulung. Belai bangkuluk yang ada ini. Nyonyone di udah belai bangkuluk, katanya namanya ortonya. Ne mara asli nyonyo cang. Kian kini jaga beden nyonyo. Ini kita. Nyanyakku besar. Aku juga. Mana? Saya di cang maksud tuh. Tidak boleh. Ih, kok kita sesama-sama wanita? Bohong. Kamu wanita, aku wanita, boleh dong. Mana? Bohong kamu. Wanita. Tidak. Baru busan operasi rahim. Tadi waktu kamu gini-gini di sini tuh. Engken. Coba, Ben. Ada nenek di lampu, oh. Coba lampu tuh. Namai. Mana nenek lendong-lendong? Apa nih? Kenal? Lawat nih. Dingah nih. Hei. Kan nenek munyi, oh, nenek munyi. Itu nih usud-usud dong. Kurang jam balik jalan berat. Aduh, malu aku. Penabuhnya ganteng-ganteng. Mande Rai. Ih, penabuh ganteng-ganteng dari depan Nyoman Naruto ada no. Dari lodan tuh di atas ada no. Anu, Cen. Tuh. Eh, cang kan jomblo. Oh. Alén cang tunangan. Oh, dini mau ngalih tunangan aruh, dini cek aruh. Kal kéné, ha? Ini mau ngalih. Alén cang. Ani kén adi tukang kendang mah Dewi adané. Cen tuh. Oh. Tapi mau ngalih tunangan. Oh, mau ngalih tunangan. Oh, tuh kan dadi mantu jero nyarikan tuh. Hah? Dadi mantu jero nyarikan kalau kayak gitu. Oh, gitu. Kan panak nyarikan mujungé dong aja. Suba ngelah tunangan ya. Suba, dokter Ayu. Pantas. Iya. Cara udi-udiana jenengné. Cara udi-udiana, awak ke cara toké japit pintu jenengné. Cara udi-udiana beselung. Mungkin ngoban toké japit pintu. Itu mau gedé dong. Tuh nak manis adané. Oh, manis. Itu selam-selam manis. Adi selam-selam manis? Kulit selam. Begitu? Kenyal manis. Yang rai selam-selam bangkit. Ini gitu? Kulit selam. Begitu? Bangkit dari kubur. Ini jangan lah kejang orang ini bangkit dari kubur. Mone ganteng, eh, jegég raga. Dulu pokoknya mau kesiap itu iwa-iwa. Jegég. Nih dia udah jegég, kata. Oh, wah, kata. Orang nang lu ya nih. Aduh, Ratu Betara. Adi misi gitu, luangin nak, oh, dadi nak lo panjegég. Ih, jam bejegég nih. Alih di uli gumi Lumbuan kati sulan tanggan susut di nyuan selat tembok. Jang paling jegég di susut. Oh, gitu. Jak alih uli tanggu gumi susut, uli tanggu kangin, kati tanggu kauk, tanggu kejo, kati tanggu kelod. Jang paling jegég dini di gumi susut, paling cantik. Ada gitu. Karena satu-satunya anak lo mekatik jang jani. Kénkén munyin gumi dini ya. Hah? Kan ci kan pelih cang orang nyi benci benci benci. Nah, cek apa aja kita nih ngaukin. Dia ruwet-ruwet. Kénkén munyin logat-logat di Bangli kénkén. Yang di Sulan. Oh. Di Sulan keren. Kénkén. Bong, ijo nih gedé. Lika ajano ya ayo. Apa ya ayo ada apa? Ya ayo, yang ayo gitu. Yang ayo ada apa? Yang ayu gitu ada yang ayu. Yang ini sepang o dari yang ayo. Oh gitu. Pijano tahuno apa basano? Oh. Makanya yang kang ngigel duni kan takono, "Bé, Made ngigel lo. Ngigel desa rai yo." Nyé ngorin beli mangku pujané yo. Dini yo di pura pusa yo. Cepoké cang masaut. Apa? Oh, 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 oh. Pang cepok, simpel. Oke, itu dini. Yang ngelodang dini. Oh. Manuk. Kénkén, kénkén. Yang di manuk kan melentet. Kénkén. Woi, payu meli bébék. Ké kampai lé, wo. Apa? Payu meli bébék. Apa? Bébék. Kok boleh bilang gitu? Adi? Jorok. Adi jorok. Bébék, bébék, adi geak, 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 geak. Jorok nyi, jorok pikiran nyi, marang orang bébék, jorok. Beli bébék. Ayo beli bébék. Ké kampai lé, wo. Kampil, kampil. Kampai. Itu sih bisa orang kampil. Kampil. Oh, kampil. Ké kampai lé, wo. Paé jangan yang ngerokok, dia rokoknya cepet dong, Blay, gitu. Tahu di mana? Oh, di mana? Ijo ben ada. Menék di mana? Kau Selat Peken. Selat Peken. Kénkén, kénkén toh, saja kan, kéto. Memang. Oke. Luung saja calon arang itu. Itu dah Selat Peken. Mémén cang uling Kintamani. Méménnya uling Kintamani. Tapi Kintamani dah usah. Kénkén munyiné. Kok cang jago? Cang jago? Eh, cang mau beli nenek lembir. Hah? Cang mau beli nenek lembir. Jam sia, jam sia. Coba nih. Adi cang sing ngerti cang bungut ya. Cang sing ngerti aja cang bungut ya. Kénkén, kénkén munyiné. Cang jago. Jajangko apa dah? Cang ja. Cang ja. Kau hijau kata ada nih. Oh, cang jago. Kata ah, nyi melang lah bungut nyi. Kamu lagi itu. Nyi ngaji nunutan nyi sing bisa. Cang jago. Jajangko. Cang ja. Oh, cang ja. Nah, cang jago. Cang ja. Cang jago. Oh, cang keja. Nah. Ih, cang keja. Keja, keji. Adi punya ada tadi. Makan. Cang mau balik nenek lembir. Nenek lembir apa? Ini kedé ini cang order. Nenek lembir apa? Nenek lampir. Oh, orang balik nenek lampir. Wih, cang jago. Balik nenek lembir. Ja kuncina. Hah? Ja kunci motorna. Jaku, jaku. Oh, jemak di jelera, di jelera. Jeler apa? Jaler. Oh, nah di Dausa tuh orang jaler, jeler. Oh. Nih. Ih, jelér sama lilis. Nggak boleh. Jelér pénjéng. Saya gitu. Jelér pénjéng apa jelér béwék? Jelér pénjéng. Aku mau ngerayu dulu. Oh, berarti yang tidak usah serba A. Keja. Keja. Ah, Aji keja. Kura. Hah? Aji Kura. Aji Kura apa? Aji Kuda tuh. Aji Kura. Ijo saja Aji Kuda tuh, Aji Kura. Kura-kura sing ada apa bener lu? Mula kéto jangan. Oh, berarti serba A. Yén ngorang baju? Baju-baju. Oh, kadén aja ngorang baju baja. Yang ngorang sepatu sepata. Ini bang yang lain. Ngorang méja méja. Méja. Makanya yén adi dausa tuh sing cocok bang makendang. Kéngkén? Oh, yén cara dini kan lo punya kendang. Pakepéng, pakepéng, apa gitu itu ji. Yén di dausa lé. Kéngkén? Pakepéng, pakepéng, duduga. Gitu yén di dausa. Pakepéng, pakepéng, duduga, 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 sira. Jadi ini kan sira, jadi itu sira matakon gong gitu. Sira, sira rauh. Yén nak kerauhan ini kéngkén? Wah, yén nak kerauhan, mungkin banyak versi ini. Yén Garangdo, yén Garangdo. Hah? Yén Garangdo. Oh, yén Garangdo, do bang anak udah jauh so Garangdo. Banyak latih. Pesu Rangdo, oh. Kejako. Masa gitu? Penuh ngaji kura batu. Mai penuh, tepekin bau kini jadi ru. Uli kija ka bani, uli dadi, uli di depan ada, uli di belakang ada, kaja ada, kau kada. Aruh. Tebak sepaku babati jeru. Walek-walek ni. Masaut tu pandung uli nyuan. Pandung uli nyuan, selat nyuan. Nyuan. Pandung, oh, rangdo kina mani, pandung selat nyuan. Aruh pandung, mai ba tepekin oke ni jadi ru. Jak sina dia ada yang iba. Jani bawa ke kemesian jak iba. Itu ngaji bangkit dong iba. Dah berlebihan munyi yang mulai saja bani kita mesian jadi ba pesuang ba kering sing tebek bau kini. Jak wake sing ketinggal ngon kere. Jak wake juga ngon gemel apa jak penor matan ibane. Saka gamal uli kene, uli dausa saka gamal. Wah, langsung. Langsung. Pakapinga, pakapinga juga. Duduk aduk udah aduk udah gasira. Kerauhan, langsung kerauhan. Kerauhan. Oh. Wah, nak uli juga kerauhan nih. Nak di sini. Hah? Ada di sini. Nak uli dini. Wah. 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 Ya, bani. Ah, bani. Bukan. Ah. Tirtane ijo mangko. Mangko tirtan maniro ne mangko. Nah, ingaling beh. Aduh, Rai, nenek no. Bang, nek keto-keto nomor satu, Rai. Ini alu jak kewas saja ngapa ikuh layangan jangan. Tegol, tegol. Jak gisiang saya gede nawa. Gitu. Ada ngapa keto di, ada ngapa padang? Ini jangan kene kajut nih, apa sih waknya ya, nah. Ayo nih Bang Sopo nih nandurinan nih. Eh, bakalan masuk kali. Ada anak cang tunangan deh. Orang dini ada tunangan iki karayu. Doh, doh, doh. Yang mana? Doh, aduh, doh, Haji Made Loleng, aduh. Doh, demen sama Mitro nih, demen sama Mitro nih. Anak cang. Bercanda aja ada, bercanda aja ada. Ya ada aja mau ngede kang suling, bocah lagi ngelempak doh aja suling. Trauma aja. Santai, santai aja ada. Trauma aja. Adi trauma? Yang lebih besar dari Ayu, Ayu trauma nawang. Adi gitu? Pidan taen, Cang. Hah? 7 tahun cang matunangan nawang, Rai. Aja, ye? Mau mikir nganten, Cang. Begitu? Buung cang juang. Adi buung? Mémén cang padahal suba setuju. Mémé bu setuju? Mémén yo suba setuju, keluarga. Keluarga cang suba setuju, konyang. Begitu? Buung cang juang. Apa masalah mémé setuju? Matua setuju? Kurang yo saya setuju. Coba lah. Adi kurang ya sing setuju ya ada pengantin lah lagi aja matunangan. Aja sing nawang yang lah kurenan. Makanya takonin malu, mau lah kurenan apa oné? Oke, toh. Oh. Engko ngaji. Uling pidan loleh tadi kok ngaji. Iya, ngadane. Dua Haji. Oh, Dua Haji. Dua Haji. Sudah punya kurenan apa belum? Yén to bang lah kurenan. Ané di samping nih, to Iwan cang to, to duda to. To duda, to duda, to duda keren. Senyak, senyak. Adi gitu. Bos gedé. Oh, yén nyi nganten jatuh bisa penyu lekad. Yang lain aja, yang truna aja, Rai. Né truna, né truna liu ada dini. Dini ngalih truna. Oh, truna konyang apa? Oh, nak dini nak duak-duak nak ngalih tongos negak. Hah? Ya ni ganteng-ganteng mapunduh sarwa ganteng-ganteng. Nggih, ta. Ané jegég-jegég mapunduh sarwa jegég-jegég. Oh. Oh, benar. Ané jelék-jelék nyebar ya. Ada kéto. Pang saruan jelék. Kan tadi kéto. Rai, aku mau nyari tunangan satu. Yang mana ya? Tuh, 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 ganteng, tuh, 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 ané ngerokok tuh, tukang kejembreng itu. Tukang kejembreng, kejembreng, kan gitu. Bang kecek, jembreng. Suud ujan malu kecek. Tuh kan cek, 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 gitu munyiné. Kejembreng gitu munyiné. Kecek, jembreng, jembreng, sak gitu. Kejembreng, kejembreng. Gitu munyiné. Tukang kecek. Ada balik. Ini sujinané, Rai. Sujina. Aduh, manis sekali kamu. Woi, ngipi, ngipi apa? Ipi sanja orang manis sih gedé. Ané di samping Bu Hajinya juga misi sujenan liu sekali di sininya. Hah? Tuh sing sujenan. Apa? Tuh panggal pengijang nih betelah. Tuh perok. Bah, lengeh. Pengijang sujenan, adi liu saja misi sujenan. Ai, perok. Siapa namanya linya tuh? Ah, ya bocah sing nawang, ya nyamuk, kalau saya tawang ada nih gitu, mana beli. Siapa namanya? Ya, nanti aja. Kira, kira, siapa nama? Kira. Ya, kan? I Gedé. I Gedé. I Gedé, I Madé. Né Rumyuk. Sama beli Rumyuk aja dah. Yén nyi nganten ajak né, hah? Ngelah bo nyi mato i berek kanan. Bukan, ada bisa. Raman, Cang, raman, Cang, raman, Cang. Oh, gitu. Aji di Agus, berek. Tuh méméné dong, Pak Nawang, méméné Mulyani ada, oh. Cek, né, méméné meja selem né kacamata né. Meratu, jegég saja méméné. Oh, padahal berek bodoh saja. Ijo kadé kali penyewekan mana jegég gitu, sing ngerti mana. Oh, oh, do, do beliné, do beliné. Oh, do. Né adéné do beliné. Adéné, oh. Do, do beliné I Kutil adané. Orang nyaman-nyaman cak konyang sukses. I Kutil berangkat. Berangkat. Oh, ke kapal pesiar. Oh. Ada bin misalnya cuma di Abah ada panak tuh, panak Mangku Pujo tuh. Hah? Oh, berangkat. Cang bepidak ada berangkat. Kono berangkat dalam purip dalam kurenané ujan cuma. Di Rumyuk. Sajan Rumyuk kan Rumyuk. Iya, Rumyuk kan. Rumyuk. I Déwa Nyoman Rumyuk Sutama Atmaja kita ada. Beli Déwa Rumyuk. Biar isi sujenan. Udah bagus-bagus kak ini. Cek orang di Sulan, cek bagus-bagus. Manis-manis. Lalu nyonyon sapi. Rai, iya. Cang punya kenyam manis untuk beli Rumyuk. Nah, coba. Beli Rumyuk. Beli Rumyuk. Lihat bungut ayu beli Rumyuk. Tolih man, tolih man, tolih man, tolih man. Tolih man. Lihat bungut ayu dilihat naik. Hitung naik. Nah, satu, dua, tiga. Kenyam apa tuh, Yu? Untuk beli Rumyuk. Oh, melang nyi kesiap, kesiap nyanan ke Ibu, yang bang panak anak. Nah. Bang, bang, yang ayo, bang, yang ayo. Ayo punya kenyam juga untuk ibu. Nah, coba. Dong, naik. Satu, dua, tiga. Ini nawangnya ibu naik. Janganlah masih kenyam. Kan. Adi sih tadi. Gak bisa. Bungut cang ini dah gitu. Nah. Pasupati bungut cang cuma. Di Rumyuk. Polo ini ayu di Rumyuk. Ayu centil. Fotonya misi-misi ke bendera tuh ya. Lihat deh, ayu. Eh, sujenan ben misi gingsul. Misi gingsul. Tuh, iya. Luung. Ah, luung, eh, Rumyuk. Yén gingsulnya di kanan, di kanan, tipe orang setia. Setia, benar. Yén gingsulnya di kiri, di kiri, tipe orang penyayang. Yén cara I Rumyuk nih, kedua mesti gingsul, berarti penyayang dan setia. Oh, gitu. Yén ajin nih, oke nih. Pokoknya gingsul. Papat mesti gingsul. Sing gingsul mana dong? Ngomong sih. Kayak longong nak ketarani. Aku mau nyanyi untuk Li Rumyuk. Gendingan, gendingan. Adin kae itu. Li Rumyuk, lihat sini nak. Sing ada adin ci. Kal ngidang nandingin. Apa mama nyiuk nyak luung kéto munyin nyiuk? Apa sepati bungut jangé? Oké. Demen tiangé tekén beli Rungyung. Beli Rungyung. Yastun liu ada né bagusan, yapin liu ada né lebihan. Tiang tetap cinta beli. Ih, tepuk tangan dong. Payah saja munyiné. Dong misi kedék kéto, beluung. Demen, demen. Oh, demen, demen. Dasar hatin tiangé suba jamah beli. Langsung Nyoman Ratu Betara, aksi titiang Ratu Betara. Ke lain hati. Diastun kadang beli salah tampi, diastun kadang ngaé sakit hati. Tiang tetap cinta beli Rungyung. Ngalih kanya manis cara beli. Halo, Op, lu, yuk, yuk, yuk. Eh, Gedé, né pernah keproké getok lah, getok. Getok, tong, tong, datang, tong, tong. Nah, situ, nah, situ. Iya, apé kecil ci korak, keprok lu, nyen. Prok. Panaké. Jintuk. Jintuk, ya. Tuh. Nah, Gedé, lu. Ngalih. Nah, coba. Ngalih kanya manis cara kodé. Ngalih kanya manis cara beli. Ngalih perhatian cara beli. Ngalih ané nakal cara beli. Ah, nyalip klentuk jadi nyalip tuh. Tuh bin pernah kunciné apa? Lang lah, megong lah, ada bang nyalip. Ngalih kanya manis cara beli, ngalih perhatian cara beli, ngalih ané nakal cara beli. Tiang kéweh. Gong. Buka sampiné, matatu di baong. Tiang. Nyalaté kuning naé. Nah, coba, Nyi. Buka siapé matatu di baong. Tiang nyerah lian tiang cinta beli. Buka sampiné, batu sak jengahné. Yo man, that's right, brother. Udah, udah, backing sound sih. Ngendeng kain, ngendeng naé. Iya, nak mula kita backing sound, nah. Buka siap. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Pemriku ya cicing. Pemriku ya cicing. Kain, kain, pemriku ya cicing. Pemriku, pemriku ya cicing. Kain, kain. Jeng ijo, jemung. Jeng ijo, jemung. Jeng ijo, jeng ijo, jemung. Jeng ijo, jeng ijo, jemung. Apa kacang ijo? Jeng ijo jemung. Oh, kacang ijo jemung. Buka siapé, metu sejungone. Pung triku ya cicing. Waduh. Dah kejang aku. Ah. Kurangnya nano balé sing latihan. Ah, ono. Ono, kengken untuk aye. Nyi ké ngerayu, ah. Sangka ngerayu. Nah, rayu nak, eh. Ada cen ngerayu, Ci. Besik kecang uling pidan jatuh cinta ke mati-mati. Ada cen. Wah, sing tepuk, Nyi. Ada cen. Banyak kamu set, ada jero ayan sotong ada nih. Cek mulai. Jero ayan. Ada cen jero ayan. Jangan mau magending bang Jero Ayan dik. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu. Telalang dumpung, jazz, jazz, sir. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dandan nanti, kondak kebun basah semua. Demikianlah pementasan dari kami, TK Widya Kumara. Terima kasih, teman-teman. Adi kamu lakoné. Iya lah, kudu cang sing nawang lagu. Engkén tuh. Ayo, cang sing bisa. Adi terus pesu seponnya. Luungin, nak, luungin, luungin. Loh? Ya. Gumi gerubuk. Apa satu aja nih? Sing nawang. Gumi gerubuk, raja larang gitu bahasane. Raga dadi panak balian jani né. Wah, balian nyén? Sing nawang. Balian batur. Balian batur. Wah. Wah, apa pun lanjut nih. Ijo raga ngoyong ya. Itlet legu tledu ninya. Nah, tosan beluh aruh. Aduné raris iraga dini di jagat Teledung Inyan. Ngiring minakadi sapamargan Ida. Benar. Gurun raga jak dadua sing ada lén. Ida Ki Balian Batur. Ki Balian Batur. Inan sakti. Benar. Kéto ngelah bapa sakti-sakti. Sakti-sakti. Raga dadi melajah ajak bapa. Apa kadi sing ada ngalih raga? Adi kéto. Sing ada bani ajak bapa to. Benar. Kéné sebelum. Jani pang sing jua anang ada, adi mani ngadu ngadi. Ayo dong. Demen nyahin nak itu. Tangkelen malu pada rai. Nah, kayaknya jeng gending nanti pang majalan tuh. Ada rai. Tangkelen jani, oi guru. Saja. Pang benah raga pang sing cuacau. Yaning kéto. Jalan jani jua tatapan. Pang sing galang kasipan. Halo. Ini ngoyong. Suba teken saking di Korea kuwi. Jawa kalih sampun ayah. Kalaman ira Ki Balian Batur. Uli mawecana gén beleh. Seriang-seriang. Ida I Guru mula mawibawa. Pidaging mamitang lugra titiang guru. Raris-raris guru medal, riantukan titiang sampun sayaga. Iya, iya, dewa sangaramu makuling sunun kumakara. Iya. Inggih sayuwakti titiang, Ratu. Iya, ada kangkinaran, luh wali makepeng-kepeng, luh. Iya, wali boyo manik. Inggih sampun wénten iriki. Awas ring pamijilan sira papan kayu. Durus, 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 durus mau. Sandikala. Sampun nyaluk sandikala. Yata para samawata ikanang buta bukti kabeh. Sami kanang buta bukti yaksa yaksi bergala betalina. Yata panungkul wan wani lumiat ri kelawan sira bapan. Paderep sirep anungkul tinembah ring linggih Ida Hyang Maha Guru. Ngadane bani. Inggih titiang, titiang guru. Inggih, terus, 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 terus. Ah. Ya. Panak bulu. Panak adi. Ah. Adi. Kok adi? Lu mau beli ya, ya kok? Kita ku. Sip, sip di mangku nih. Meno angon adi. Adi. Yo kaku, kaku. Oh, dan adi kaku, kaku. Sugera beli jero mangku. Ada. Oh, anu. Napi? Sang sotang beli mangkun beli. Oh, ampun genahang mangku. Oh, boleh bergantung di sana Jempana, wé. Oh, di sana Jempana, wé. Udang putih. Oh, ampun rika genahang. Malahnya na tomplok miong ya na. Udah. Ya tomplok miong ya na miong ya di mangku. Eh, ini boleh kak leceng gini, loh. Mawas, mawas ira mapan. Sampun, sampun sayuwakti yang ngopi tiang adola sampun ikilan Hyang Maha Guru. Iya, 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 anu gede mawas ira mapan. Ayo, aku kan. Luwir bawa prabawa ngutpeti ana sakung mabina pramuring surah. Luwir wibawa prabawa. Jenek malinggih ring angga sariran Hyang Maha Guru. Natanana. Natanana nyamen pada. Yan rada karing purbuah sewaktan wenten nyamen pada ri kahanan sira Hyang Maha Guru. Yan ri kahanan purbuah sewaktan. Nggih, tan wenten nyamen pada. Tumben tepuk apa? Tumben. Niki lamun jam lali-lali ke kaen. Biasane ya sing kaen ada di kono. Sakit sama timpuh kene sebenarnya. Yang nyar sarai di balore ngigel heran adi. Tersiksa aja ngigel kene nih ku. Ada. Iya, nurin bapak. Ci aji. Ci, ben. Nyi, nyi. Orin, bapak nyi ngelawak. Nggih. Oh, biasa tepuk. Oh, biasa tepuk ke dalam ni. Pang soleh. Pang soleh. Oh. Wah, tersiksa gitu timpal. Nah, di kene, kene nak, kene nak. Masih lama, masih lama, masih lama. Ah, gitu. Cara ludung lagi biu jadi. Dedi. Kemana aja Dedi dari Dedi. Itu kan pacar jani. Brother gitu nah. Brother. Apa madan Padi? Padi Dedi. Apa madan kita papa sing nawang? Kan nawang Dedi. Pidan kaman ubuh kuluk kita mani gading berarti Dedi adan jumah. Ingat tuh ingat. Ya Dedi ingat. Ingat. Mirip patuh. Sorry brother. Ikan ni madibu. Mero likat saja kangguang kene nah. Bocah berat badannya bocah saja nyajang-nyajang. Tawang mulia nyilikan bertimpuh. Mungkin aneh. Ada mengganjal. Ah. Apa mengganjal? Napi mengganjal? Yo. Napi nika? Kata akan nak bayi. Napi? Perlak. Ah. Niki tan perlak. Apa? Pica di kayangan dalem. Apa tuh? Batu mekocok dadu aja keris bawah sih. Aduh. Tumben bapa ngidang. Nembe. Tumben. Biasane yen ngidang asal ora enang galung nganti bodo kliwon pang setaen pules cuma. Oh, kenten. Ah. Cak sibuk niki ngidang yen terus. Ah. Men mangkin. Sibuk. Sibuk. Ah, nguyang. Nguyang kletneng. Kletneng. Kleneng. Apa? Kleneng. Oh, kleneng. Kleneng, kleneng. Dados jan banggul Ida Betara. Mula wenang ngrasi tiang jagat, ngrasi tiang gumi. Wenang. Nika sampun. Sibuk ya bapa ngrasi tiang gumi, ngrasi tiang panjak. Sibuk ngrasi tiang gumi, ngrasi tiang panjak. Tungkul sibuk makecuh bapa sing man. Makecuh. Sing kate makecuh oleh sing man. Makecuh ya. Aduh. Uling duni akeh pamargi. Hah? Akeh pamargi. Uling duni. Nggih. Ora sing man pules apa uling bisa jauh. Ados kenten. Aduh. Kene mbok ewah. Budi kalin bapa pules. Nggih. Semetone makarya di pura. Semetone makarya. Yen tan kalin sirep, tan polih sirep. Sing man. Nah, punapiang. Punapiang yasa kerti iriki ring jagat. Wah, that's right, brother. Brother orang. Loh wali. Loh wali. Wah, yen doh bapa sarung. Niki Loh Wali, tiang Loh Yudi. Ah, sing mau banding, to? To? Tadi kene di A. Sira? Loh Yuda. Ah, terus sih bos vulgar. Pengganti nama deh. Oh, niki Loh Wali, tiang Loh Yudi. Loh Yudi. Loh Yudi. Boleh pindah. Boleh marah. Nyang wali kaya ngene ke. Jani guru. Iya, ada parana gado ingane ke. Ketemu lo pasti apa tuh. Tumben. Tumben. Ilo ketemu ajak bapa di jalan nih. Lali. Tuh, Kali Jawa. Iya. Kali Jawa, guru. Kali Jawa. Ya. Bang Kuda di kali Jawa. Bang Liu. Bang Ingalan nganten. Iya, nek nganten. Onen. Sekan. Sekan. Aduh. Niki sampun ulian guru sakti. Ya. Sing bani nak wani makin. Sing ulian bapa sakti. Yen raosang lantas jodoh, makejang abun badan karma. Oke, oh, sami makta karma. Oh, mabekel uli ke ditu. Oh, karman cie di tangan. Jeg buka kartu nih dia. Ada jeg curhat keluarga ada nih. Bukan di tangan kan. Nggih, di tangan. Kecuali yang sing ulian bapa ke tangan, sing perangkat tugas. That's right, brother. Niki ampun ngidiang nak luh tiang di tangan. Sing sipil ya. Oh, tuh. Sipil matuane tuh. Pelih, apa was totonang memunyi. Ados pelih. Bakat ci tiang bapa nak luh. Men sira? Bapa nyuang bensin. Ah, awak. Cukup satu saja. Tuh, Bang Mangku balik sana mandigang panci, Bang Mangku ke jumah. Niki juang mana siki deh. Nih. Nika. Nika juga malih. Mémén apa? Perah rerama. Nak lo, anu, Ting-ting ya. Nggih. Sing yo ayu ké Ting-ting. Ayu Ting-ting. Yang oman Ting-ting kayangan. Nggih. Cuma dia memiliki satu cinta. Hanya untuk satu orang. Nggih. Dia di tulang. Di tulang udah menengok gitu. Asal mau tulang kan ide adi. Iya. Loh, lima ketengkeng lo kilo kuingan. Titiang Ratu. Boleh tuni dewa doni dewa kodong kampung. Boleh jam 7. Boleh jam 7. Jam 7. Jam 7. Bapak kali ngeleneng dia ngampun mriki. Linasan ayu wangi oleh hasil lupa pada ngacung kita makan. Napi sané mawinan sapunika? Ya cowit ning kala muni. Bapak dinganika. Ulih nu cenik ide wajah bapa. Aduh. Saking alit gumi Mengwi. Uling di Mengwi. Aja kurang-kurang lampah teka di ada tas jani memono. Ini di keledunginya. Ngelah di madan pondok kewala kangguan. Nggih, tan napi. Titiang asal ampun sareng guru, titiang nyaman. Kija ja guru mah tinakan mrika titiang nuktu. Apa mawe? Duaning subakti titiang ring guru, anggen titiang guru wajah rupaka. Subakti kabeh ning rerama. Nggih. Nggih, Bapa masih sayang kabeh ning dewa. Nggih. Kewala do sebat. Yang diastun kondén ni madan ngelah tetangga. Nggih. Yén mula pejatuh karma, sing ngalih bakal teka. Oke, dan ngalih jatuh karma jagi pacang rauh. Ya nemone jegég di dunia. Nyi jegég. Tiang masih jegég. Nyi jegég. Tuh. Sing perlu bapa repot, repot. Jangan, jangan teka, weh. Pasti kalau bakal lantau nak teka. Dewa lu ante kena terapan sira bapa. Yén kéné nyak bagia bapa. Seneng. Ya adiastun bapa kondén ni madan maan ni madan kopi. Nggih. Kondén maan ni madan bubuh. Nggih. Yén suba gending mangbang. Eh, dewa gén bapa. Nika sané ngawinang liang. Adi rasa wareg mangko dada beneh mangko. Kita nyerlo. Ya suba iraga dadi panak subakti ring guru. Benar. Itulah letak kebahagiaan orang tua. Benar, Rai. Ya iraga dadi panak memiut gén gaé. Kemu mai undang-undang serentak engsek takar ramono. Berarti ala raga, Rai. Inggih. Jangan dikasih kopi. Man. Gending engkén tiap hari. Ah, jak gending tiap hari mah jak demen. Yén pun nak né madan demen magending, pasti kau kena né liak. Yén sampun magending-gending kena liak. Yén suba kena liak. Nggih. Semitané pasti bunga. Semita bunga. Yén bunga semita tepuk ka rerama, kéngkén ka rerama. Punapi? Pasti Ika rerama demen. Demen bui rerama. Yan tepuk tas panaké mecok alis, yén nguntul. Yan sampun jak nguntul mecok alis dan ngomong-ngomong. Sempat asa bapa ngaé déwa. Apa ya pelih iraga dadi rerama. Nyiksik bulu ya rama ngenehang pianak kita nyeluk. Ija ya pelih, ija ya tumpek ya asa. Patut. Nyak, semara bapa nengok uli di gedong. Nggih. Ngampakang lawang kok memunyi panak. Ngejane malah bangun kijap-kijap matan kowe. Wah, ketakin panakné, Ratu. Ija jang dadi rerama tongos sing tongos sing kan. Yén bo mara muka lawang pesu di gedong, magending panaké rasa ayu. Nggih. Duaning mangkin ton titiang minakadi semitan Yang Maha Guru sing ngedel. Waluya kadi Sang Hyang Surya ketawa dening mega remrem tatwa utama. Napi kirang tuna kertin titiang dados pianak, napi kirang ayah-ayahan titiang ken bapa, nika sané tunasang Guru. Ngayawan areng Di mara dingeh kasatur Déwa Gajah Mada. Lén! Lén! Sebeng bapa kita atur. Nggih, duaning ya matiosan panggih. Napi wénten kirang ayah-ayah titiang ring guru? Napi wénten kirang yasa kertin titiang ring guru? Yén raosang yasa, yén raosang ayah, I Déwa. Bapa suksma. Sing mat-mat kadi rasa naké buka Déwa ajak dadua. Uling nu cenik ngayahin naké buka bapa puniki. Kanti tas Déwa kalih nang mémén. Inggih. Ajak bapa kalunta-lunta tekan dini di gedung. Saja tugas pidan tugas bapa nu mamekul ditu di Mangupura. Dawege kari irika mamarekan ring Mangupura. Ngiring kadi sapamargan Ida, Cokor Déwa Agung Sakti Blamban. Nggih. Wiwit ning wiwit kok baudanda taneman ring Mangupura. Sangkaning baudanda tanda mantri pepatih sami. Mapisuna. Kak, ila bapa, kak, bapa, orang bisa, orang madan Dharma. Kénten isu, kénten berita, dan kénten. Fitnah, Rai, fitnah. Tega saja lu. Kedap Bapak sami, ah. Jadi kénten. Cara raos, ning busan fitnah, Bapak. Ulian takut, ulian sayang, tresna bapa kapining Déwa Gajah Mada. Ulian sayang kén iraga. Yén kalian bapa mati, nyén kang ngempu panak. Oh, mawin sampun bapa. Lain bang bapa Déwa Gajah Mada. Kéto nyén sayang i guru kapining iraga nyén. Yén rasang bapa, kaduduk sing penting, ané penting, pianak. Kanti bani ngalih kedudukan ditu di Mangupura. Ngetokin iraga buka ajak dadua, kéto nyén sayang. Kéto nyén sayang. Ulian bapa sayang kapining Déwa. Rasa wangen bapa inget yén kisah bilang. Nggih. Jani tas Déwa suba gedé-gedé buka ajak dadua. Jegég, jegég. Bapa pengangsan. Sebab bener ninggal. Rematik kumat. Tujuh kumat. Tujuh kumat. Rematik kumat. Sakit pangkian kumat. Tuh, jani. ja suud. Biasa kertin tiang urip tiang datang bakti-bakti ring Hyang Bapa. Bapa sing ja liu ngidih kapining I Déwa. Ané penting I Déwa inget. Mara bangun bapa semeng bang ngidih ia kopi tekéning ngidih pupuk aja kok. Tahu ané anggon bapa pekenan aja. Oh, kéto gén yén lo. Sing perlu iraga udah ngelah titel gedé. Ya, kéwala pang inget iraga kira. Ingat saya. Apa gunan titel gedé? Apa gunan kesuksesané? Yén sing bani iraga nyayang rerama, pocol kadi rasa. Ayo mangkana lantak porco. Nggih. Bapa berangkat, ayah-ayah bapa. Nggih, durus, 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 durus. Déwa aja satu. Larapan bakti lawan nasi. Ya. Beli ajak ya. Jadi dia. Aduh, ini diwajak bapa dini di pondok itu. Ya, patut, patut. Iraga né madan memondok. Memondok iriki. Dadi petani. Dados petani, dados pedagang. Gaginan bapa matajuk di pedagang. Ya. Liu hasil padané bapa ngelah hasil gitu di pedagang. Biu ngelah, séla ngelah. Kopi ngelah. Kopi ngelah. Né jani di paman liah masih buka ajak kado. Nggih. Mula Déwa katunden bapa kemo ka peken. Ah, tugas iraga ka peken. Udah ka peken. Madagang kada nyudah. Madagang. Ada nggak mau belanja? Ai, apa kau beli mau genep ngelah? Oke dong. Jani ni gelah, kan adep ni. Oh, adep jadi dong, beda. Mapan dicari ke bapa muku ané madan padi. Padi suba dadi baas. Padi suba dadi baas. Baas suba dadi nasi. Oh, baas sampun dadi nasi. I Déwa bang aja ya. Jani mula bakal gaénang bapa Déwa adep-adep. Oh, gaénang raga adep-adepan, gaénang raga nasi ané bungkus-bungkus nggih. Pipis, Mas. Pipis, Mas. Ini lo dating anak. Nah, tuh, niat tiang lu. Yén nawang di peken ini ibu kajak sadu man jodoh. Nah. Yén nawang kok. Saja. Ini jani bapa suba siaga. Adep nasi bungkus. Kuda ada bungkus. Aduh, kena liu-liu ngalih pati. Nak tetujon ra ngalih pati. Tetujon ngalih jodoh. Seneng san kuda lah sing payu. Oke, tenang. Oh, raga bersedia. Walau di situ ada tengah nasi yang ada di Déwa. Ini Déwa ngungsi di badan pondok. Inget gagapin bapa. Nah, gagapin di guru. Gagapin aku. Oh, yang sing man kena ngaku bibih bapa jak nyem. Nyem nih. Nggih, patut nika. Nggih, patut. Ya, harus pajak-pajak kena mako. Oh, yang man mako banget. Banget dasar. Beli-beli mako panak kan. Wah. Artinya gawat ya niki guru. Di KPP di sing man. Mako napi niki rasa stroberi napi rasa coklat? Rasa nyem. Oh, rasa nyem, nyem napi? Nyem. Ah. Janganlah agian niki. Bali kelawan nggih. Ini dia. Mengakui nganika ané pasah. Nggih, nggih. Panganté kena rika hanang kedah. Banggiang titiang jagi ngiringang niki adin tiangé Luh Wali mapan makelo jomblo yén anak bung lah tunangan. Niki kali jomblo. Payasé nak malu ya, nah, mai jani mapayas kalau luh pun jengek, mara ka peken. Durus mangkin guru ngeraja danu, tiang jagi pacang ka peken. Nggih, raris. Waduh.